Today I will speak in Japanese and she will translate it in English. 非常に短く、各原子炉のアップデートを申し上げます。I will briefly give you an update of each of the reactors. 福島第一原子力発電所1号機につきましては、海水による原子炉の冷却を行っておりますが、その温度と圧力の管理がこれから重要になります。For Unit 1 of the Fukushima number 1 nuclear power plant, we are now using seawater to cool the reactor, and the management of the temperature and pressure will become important going forward. 2号機につきましては、一つは2号機の使用済み燃料のプールへの海水を注入するラインが消火する火を消すためのラインを使って形成されました。And for Unit 2, Reactor number 2, a line for injecting seawater into the spent fuel pool of reactor number 2 has been created using the fire extinguishing system line. それから同じ2号機について、外の電源を外のグリッドから、電気を2号機のパワーセンターまで、送ったことが確認されました。And also for unit number 2, it has been confirmed that the power from the external power source, that is the external grid line, has been sent to the power center in Unit 2. 3号機につきましては、先ほどご質問がありましたが、原子炉格納容器内の圧力が上昇してきたので、これを下げる措置を行うことと行っています。And for unit number 3, as was mentioned in the earlier question, the pressure level in the containment vessel increased, and so measures are being taken to reduce the pressure level. で、ベンティングについても検討しましたけれども、水の流れをコントロールすることによって、今圧力を下げることに成功したので、今はベンティングを行っておりません。And at one point, consideration was given to using venting for reducing the pressure, but we have been successful in reducing the pressure right now by controlling the flow of water, and so venting is not being done now. 3号機の使用済み燃料プールに向けては、地上からの放水が行われております。And for the spent fuel pool for unit number 3, water is being sprayed from the ground. 4号機につきましては、使用済み燃料プールへの給水、外からの給水が行われています。And for unit number 4, water is being supplied, or water is being supplied from the outside into the spent fuel pool of unit number 4. さらに4号機には、外の電源を引き込むためのケーブルの設置の前提となる調査が終わり、パワーセンターまでの4号機のパワーセンターまでのケーブルの設置が一部始まりました。And furthermore, for unit number 4, we have completed the investigation that will be a premise for installing the cable to bring in
electric power from the outside grid, and the installation of the cables to the power center in unit number 4 has partially started. 5号機、6号機につきましては、いずれも本日、冷温状態での停止に至りました。And for units number 5 and 6, for both of these units, both of these units has reached a cold shutdown today. 敷地内のモニタリングのデータをお配りしてありますけれども、今のところあまり大きな変化は見られません。And we have distributed to you the monitoring data in the premises, and as of now, we do not observe any major changes. 私のレポートは以上です。That concludes my initial report. はい、じゃあ続いて、文部科学省の加藤です。私から3点ご報告します。Then following, I would like to report to you on 3 points. I am Kato from the Ministry of Education, Science, Culture, and Culture. はい、まず発電所周辺から発電所から20キロ家のより遠いところのモニタリングの結果であります。お手元の資料、Readings at Monitoring Post out of 20 km zone of Fukushima Daiichi plant に示されております。これは今日の午前10時時点で集計されたデータでありますが、実は毎日4回発表いたしますけども、この朝10時の発表というのが情報量という点では一番多い。前の日に測った結果がすべて載っております。And please refer to the table that is entitled The Results of Monitoring of the Nuclear Power Plant 20 kilometers and Beyond. Of a reading of the monitoring out of 20 kilometers zone of the Fukushima Daiichi nuclear power plant is the name of the material that has been distributed to you. And this shows the results of monitoring 20 kilometers and beyond from the nuclear power station. And the data is made public 4 times every day, but the data that is made public at 10 a.m. always includes the largest amount of data because it includes all of the data for the previous day. それで表がいろいろ出ておりますけれども、そういった表をもとにこういった地図上にどの地点でいくつだったかということを表示いたしております。And the material that has been distributed to you shows the material that was made public at 10 a.m. And based on the graphs that are included there, we have plotted a map showing the level at each point plotted on the map. それから今日からこの資料に一つ追加で入れ始めましたのが、測っているポイントのうち線量が高いポイントにつきまして、ここ数日間でどういった動きをしているか、線量率がどういう変化をしているかというトレンドチャートも加えました。And also from today we have added a trend chart showing the trends over several days for the points that show a high level of radiation. はい、それから2番目が日本全体についてのモニタリングであります。そのうちの第1番目が各都道府県におけますガンマ線の線量率であります。And the second material is the monitoring for the entire area of Japan. And the first page shows the level of gamma ray dose for each prefecture throughout Japan. 資料がやはり A4 横長で、Reading of Environmental Radioactivity Level by Prefecture というタイトルの資料であります。And this is also a A4 paper
read sideways, shown sideways, entitled Readings of Environmental Radioactivity Levels by Prefecture. それでこのチャート見て、この表を見ていただきますと、宮城県と福島県が実は空白になっております。その理由をちょっとご説明しておきます。And I believe you can notice from the chart that the numbers are blank for Miyagi Prefecture and Fukushima Prefecture, and I wish to explain to you the reason why. はい、宮城県につきましては、文部科学省の予算で整備していただいて、測ってもらってた機械が、地震による建物の破損で今使えない状態になっております。したがってブランクです。The reason why the line for Miyagi Prefecture is blank is because the monitoring machine that had been installed with the budget from the Ministry of Education has been damaged. The building that was housing the monitoring equipment has been damaged by the earthquake and cannot be used, and that is why that line is blank. しかしながら宮城県が独自に整備したモニタリングポストでの計測は引き続き行われておりまして、その数字というのは宮城県のホームページの中でご覧いただけます。そのことがこのテーブルの脚注の中の一番上に書いてございます。However, the monitoring post that Miyagi Prefecture has installed on its own is continuing to monitor the levels. And so the very top footnote at the bottom of this table mentions that the number can be obtained from the website of Miyagi Prefecture. それから福島県につきましては、第1番目にご説明いたしましたように、非常に多くの点で測っている、そのことをもって書いているわけでございます。And regarding Fukushima Prefecture, as I mentioned at the outset, 多くの点で測っている。We are monitoring the number at many points, and therefore, since we have results of monitoring at so many points, we did not show a single number here. それから全国でのモニタリングにつきまして、今日から新しいデータもお知らせしております。And also from today, we have included some new data for the monitoring that we are undertaking for the entire area of Japan. はい、この縦長の資料でありますけれども、ドリンキングウォーター中のレディオアクティビティ、それからフォールアウトのレディオアクティビティについてであります。And as you can see from this vertical page, this shows the radioactivity from drinking water and radioactivity from fallout. 今日お配りしたのは、3月19日に各都道府県で採取した水道水についての分析結果です。And what we have distributed to you today is the results of analysis that we have done on drinking water in each of the prefectures on the 19th of March. それで、この値に関しましては、内閣府の原子力安全委員会の方で、飲食制限に関する指標値というのを定めております。飲食安全ですね。ニュークリアセーフティコミッション。はい。飲食安全ですね。飲食ですね。And regarding this value, the Nuclear Safety Commission of the Cabinet Office has indicated has indicated indices for indices relating to the safety of food and drink ingestion. それによりますと、アイオダイン131については300ベクレルパーキログラム、セシウム137については200ベクレルパーキログラムです。パーキログラムですね。これ300ベクレルパーキログラムですね。And according to the indices relating to limits on food and drink ingestion, for iodine 131, the limit is 300 becquerels per kilogram, and for cesium 137, the limit is 200 becquerels per kilogram. ここに出ている値いずれもそれを下回っているものです。それから
より1日前に採取したものはすでにホームページにもアップされてますが、それではその前日のですと、例えば栃木県では77ベクレルパーキログラムで、このデータよりは高い値ですけれども、いずれにしてもその300ベクレルパーキログラムは下回っているという状況です。So as you can see, all of the values that are shown in the table are lower than the limits that have been set by the Nuclear Safety Commission. And the data that was collected from the previous day is already shown in the website. And for instance, if we look at the numbers from the previous day, in Tochigi, it is 77 becquerels per kilogram, which is higher than the data for today. But even then, the number is way below the limit of 300 becquerels. それからこの資料、さらに1枚めくっていただきますと、フォールアウトについての結果です。And if you can turn to the next page, you can see the results on monitoring of fallout. これは18日の午前9時から19日の午前9時までの24時間に捕捉したフォールアウトについての分析値です。And these are the values of the analysis that has been done regarding the fallout that has been monitored for the 24-hour period from 9 a.m. on the 18th to 9 a.m. on the 19th. それであともう1点お配りしてございますのが、MEXT、私たちのミニストリーのホームページの頭のところです。And also the other material that we have distributed to you is the top page in our ministry's website, of the MEXT website. このトップページの中のアップデートというところに、この全国の放射線関係の情報のなんていうんですか、入り口を設けました。And on this top page, if you can click up where it says upgrade, that will take you to all the information regarding radioactivity of all regions throughout Japan. それでこれは英語のみならず中国語、韓国語でも表示したところに飛べるようになっております。And also, it gives you a link not only to the English language version, but also to the Chinese version and the South Korean version, or Korean language version. それで日本こういった英語、中国語、韓国語のバージョンを用意しますのに、まだ若干日本語のバージョンよりもタイムラグがありますけれども、今ラーニングカーブ上にいるところでして、できるだけそれを縮めてまいる努力を続けてまいります。It does take a little bit longer for us to prepare the English, Chinese, and Korean version compared to the Japanese version, but we are moving on a learning curve, and we would like to shorten the time that it takes for the various versions in the different languages. 私からは以上です。どうもありがとうございました。That concludes my explanation. Thank you. ありがとうございました。他のブリーフィング、ブリーファーいかがでしょうか。ご説明はよろしいですか。はい。それでは厚生労働省の梶課長からお願いいたします。Next, Mr. Kaji from Ministry of Health and Labor. Thank you. 厚生労働省の梶と申します。Thank you for introduction. I'm Kaji from the Ministry of Health, Labor and Welfare. 今日プレスリリース資料2部用意しています。I have brought with me two kinds of press release. もう一部だけですけれども、英訳ができたものをお持ちしております。And I have also brought a English version for one of those. 残念ながらこちらの日本語の部分はですね、今鋭意翻訳中で、いずれできるだけ早い時期にホームページにアップする予定です。Unfortunately, for the other press release, we are now in the process of making a English translation, and we would like to have the English translation on our website as soon as possible. で今日はですね、この英語バージョンをちょっと
簡単にご説明します。And today, let me briefly explain the English version. 裏にこの表が載ってますので、この表の方を見てください。Could you please refer to the table which is attached? 最初の3つの、これが昨日結果が出てですね、食品中から基準値を、規制値をですね、暫定規制値をオーバーして出たものと、それ規制値を下回ったもの、両方ここに載せてます。And this table shows the results that were obtained yesterday for food, and we show here on this table food for which the radioactivity level exceeded the provisional regulation values, as well as those for which the radiation levels were lower than the provisional regulation values. 最初にですね、最初に上から3つ、福島県で、採取されたローミルク3件、これが3つ違反です。違反、食品衛生法上違反です。はい。And the top three, which indicate raw milk produced in Fukushima Prefecture, were all found to be in violation of the Food Sanitation Act. In other words, it exceeded the provisional regulation values. ただ、この3件はですね、同じデイリーファーム、同じ農家で、採取されたものが、3月16日、17日、18日と3日間連続して取ってその検査をした結果です。However, if I may supplement, these three top items in the table were all taken from the same dairy farm, but measured on different days, namely on the 16th, 17th, and 18th of March. ここからのローミルクの出荷はありません。And there has been no shipments of raw milk from this dairy farm. それから次にそこから下のですね、茨城県で、採取されたネギとほうれん草の結果は、ネギはいずれも基準暫定規制値以下でしたが、ほうれん草についてはいずれも暫定規制値を超えておりました。And we move on below to items produced in Ibaragi Prefecture, including spring onions and spinach. The numbers for the spring onions were below the provisional regulation value, but the numbers measured for the spinach all exceeded the provisional regulation values. これらの検査サンプルもですね、いずれも農家で採取されたもので、出荷前のものでした。And all of the test samples that are indicated in this table were all tested on the farm prior to shipment. これが昨日までの結果です。So these are results up to yesterday. 本日、これはまだ資料を用意しておりませんが、本日の結果を口頭で発表します。And for today, although we do not have any written documents yet, I would like to give you the results for today's measurements orally. 最初にまず福島県で、37箇所の37のその酪農家の生乳をサンプリングした結果が出ました。First of all, we have results from our monitoring or measurement of raw material from 37 dairy farms in Fukushima Prefecture. これは最初に違反が出た1箇所のところとは違う県内の違う場所です。And all of these 37 dairy farms are dairy farms within Fukushima Prefecture, but are different from the one dairy farm I mentioned earlier, from which raw milk was found to exceed provisional regulation values. 結果は37のうち4箇所のローミルクが規制値を超えていました。And the results of our measurement showed that of the 37 dairy farms that were tested,
4 dairy raw milk from 4 dairy farms exceeded the provisional regulation level values. これらの結果を総合してですね、福島県では、生乳のすべての福島県下で生産される生乳の出荷を止めました。本日付で止めました。Taking into consideration comprehensively the results that we have obtained, as of today, we have stopped all shipments of all raw milk produced in Fukushima Prefecture as of today. 引き続きですね、本日茨城県で検査をしておりましたほうれん草からも複数の違反の結果が出てきました。茨城県ですね。And also from our testing of spinach from Ibaragi Prefecture farms, we have found many farms that exceeded the provisional regulation values in Ibaragi Prefecture. そのため、茨城県でもですね、これは茨城県から出荷するすべてのほうれん草の出荷を停止しております。And accordingly, we have stopped all shipments of spinach from Ibaragi Prefecture. その他の自治体、他の県でですね、先ほど7時過ぎぐらいにですね、結果が報告された自治体が3カ所あります。And also, aside from Ibaragi Prefecture, there are 3 prefectures where the results of the testing have been announced a moment ago at 7 p.m. today. 一つは千葉県です。One of which is Chiba Prefecture. 規制値を超えた野菜でしたが、春菊です。春菊。And as a result of the test, we have found a vegetable that exceeded the provisional regulation value, and this is what we call shungiku. It's a kind of a leaf vegetable, very unique to Japan. It's called shungiku. あとその他ですね、群馬県、それから栃木県、この2つの自治体でもほうれん草で規制値を超えた結果が出ております。And also in 2 other prefectures, namely Gunma Prefecture and Tochigi Prefecture, we have found spinach that exceeded provisional regulation values. 現在のところ、その基準値を超えた食品というのはですね、ローミルク、ほうれん草、春菊、こういった限られた食品であってですね、その他にも大根でありますとか、あるいはブロッコリーでありますとか、いろいろな野菜も検査をしておりますが、今のところこの生乳、ほうれん草、春菊以外からは規制値を超えるものは出ていないと。他にもたくさん種類を検査しておりますけれども、いずれも基準値を今のところ下回っているということです。And as of now, types of vegetables for which the radiation levels exceeded the provisional regulation value was limited to 3 types of food, namely raw milk, spinach, and the shungiku leaves that I mentioned earlier. And while we did test many other types of vegetables, including turnips, broccolis, and others, we did not find any other types of vegetables where the levels exceeded the provisional regulation values. So the vegetables for which the radiation levels exceeded the provisional regulation values were only for 3 types of food: raw milk, spinach, and shungiku leaves. これらの結果を総合してですね、現在、先ほど福島副長官がおっしゃったようにですね、一両日中というか、もっと早くですね、できれば明日中ぐらいに、原子力災害対策本部にて、原子力災害対策特別措置法の枠組みの中でですね、出荷制限、あるいは接触制限、こういったことができる指示、例えばそのエリアを決めてですね、
エリアを決めて出荷制限をするべく、現在、政府部内で鋭意検討中だというふうに聞いております。以上。Taking into account comprehensively the results that we have obtained, as the Deputy Chief Cabinet Secretary, Mr. Fukuyama, mentioned a moment ago, we are looking into the possibility of limiting shipments or limiting ingestion, and in 1 or 2 days, if possible, by the end of tomorrow, in order to give instructions on limitation of shipments or limitation of ingestion based on the Act on Special Measures Concerning Nuclear Energy Preparedness. The government is now thoroughly examining this matter so that the Emergency Preparedness Headquarters will be able to make a determination. 一つ追加しますと、先ほど申し上げた違反品のですね、春菊以外はすべて、出荷段階で採取されたもので、これは出荷されていません。And if I may just make one additional point, among the 3 types of food for which levels exceeding the provisional regulation values were detected, except for the shungiku leaves, the testing was done at the time of shipment and has not been shipped as a result. で春菊については青果市場ですね、市場で、サンプルを取って検査をしたもので、これはトレースバックをして、今回収措置を取っているところです。And for the shungiku leaves, the sample was taken at the market and tested at the market, and so we are backtracking to be able to recover or take back any of the vegetables that has already been sold. Shungiku is translated as crown daisy. Okay. なんか食用菊だと。なんか栃木県のほうれん草も、基準値を上回っていると、超えているという報告が来ているんですけれども、それに関しては何かありますでしょうか、ご説明が。先ほど説明したように、私は説明したんですね。栃木県と群馬県が本日ほうれん草から検出されているということは発表しています。I believe I already explained. I believe I already explained that spinach from Tochigi Prefecture and Gunma Prefecture has been detected as having levels exceeding the provisional regulation value. これは昨日、それからさっき口頭で言ったのは今日ね。So the numbers that you see in the document that distributed to you is from yesterday, and the numbers that I gave you or the information that I gave you orally a moment ago is today's information. はい、他にブリーフはよろしいですか。じゃあ Q&A に入ります。はい、それでは、これからわかりました。はい。それでは質疑に入ります。質問のルールはもう繰り返しませんので、それに従っていただければと思います。Now let's move to the Q&A session. I don't repeat the question rule which I mentioned earlier, but please do follow that rule. Before that, I have to make sure that the name of Mr. Kaji, since I couldn't properly introduce to you, he's Mr. Yoshifumi Kaji, Director of Inspection and Safety Division, Ministry of Health, Labor and Welfare. Okay, I'll take questions. Yeah. Thank you, Khaldun Azhari, Panoramic News. I just would like some extra information about the milk issue. If the milk is contaminated by radiation, does that mean that cows are contaminated or the milk while it was outside? I mean, could you please
give us more information about the issue. If the cows were contaminated, what happened to the cows? Or maybe you got it from lamb or some other sources. Just if you have more information about the milk, that would be appreciated. Thank you. オリエントニアスかな。すいません。牛乳に関してもう少し追加の情報をいただきたいんですけれども、牛乳が放射線で汚染されているということは、その乳牛が汚染されているということなんでしょうか。それとも牛乳をその乳牛から取った後、外に置いてあった間に汚染されたということなんでしょうか。もし乳牛が汚染されているというのであれば、その乳牛はその後どうなったのか、あるいはもしかしたら乳牛ではなく羊から取った牛乳かなんか知りませんけれども、ちょっとそういうことに関してもう少し情報いただけますでしょうか。ミルクがですね、こういう放射能汚染を受けるというのは、通常は牧草と、あるいは、飲料水ですね、牛が飲む水、それからもう一つ考えられるのは、牧草と一緒に土を口の中に食べてしまうというようなことで、いわゆるこの口からこう入っていくと、そして、それがミルクになって、排泄されて出てくるというふうに考えられています。それから羊の乳は日本では商業的には実際に流通してません。Contamination from radiation usually in the case of milk is a result of the cow as a result of the grass or the pasture grass or hay or the water that the animal consumes, or in some cases it may be consumed with the dirt or the soil that the cow or the animal consumes together with the grass. And whatever is consumed or ingested from the mouth together with the drinking water or together with the grass or the soil ends up being traces of it ends up in the milk. And also in Japan, we do not have any lamb milk in distribution commercially. Dan Slater from the Economist Group. Nishiyama-san, I'm a bit disappointed in developments today. After your statement yesterday, there was a palpable sense of optimism, I think, or perhaps a very cautious optimism. But there doesn't seem to be much fulfillment today, and I was wondering whether you'd been disappointed in the progress of the teams at Fukushima in terms of actually reversing the exposure of the fuel rods and actually not simply rolling out the cables and connecting the cables, but actually getting some pumps to start operating. エコノミストグループのものですけれども、西山さんに伺いたいんですけれども、昨日のお話では相当前進があって、慎重ながらも、楽観的に見ているというお話を伺った後の本日の展開にはちょっと落胆しているんですけれども、あまり昨日おっしゃってたような前進が実際には今日はあまり実現されなかったように思うんです。例えば福島原発において燃料棒の露出が解消されるという前進があまり見られていないし、単にケーブルを接続するというだけではなく、ポンプの稼働もするというところまではやっぱり行っていないということで、今日のその前進に関しては落胆しているんですけれども、西山さんとしてはその点落胆していらっしゃるんでしょうか。まず着実に進歩していると思うところは使用済み燃料プールに、水を満たすという
この地上からの非常に尋常でないといいますか、アンニュージュアルな、オペレーションという意味では徹底して行われていることがあると思います。Well, if I may point out some areas that we have been making sure and steady progress is, for instance, this very thorough progress that we have seen in, if you will, the unusual operation of filling the spent fuel pool with water from the ground. それから外の電気を引いてくるという点でも、確かに水のオペレーションによって少し遅れが見えますけれども、今日は確実に、2号機の、パワーセンターまでは電気が通じることができましたので、明日以降、機器の点検を行って一つ一つ電気を入れていくことになります。And also regarding connecting the outside power source, while it is true that there was some delay because of the water spraying operation that was being continued today, we have been able to make sure that the power source, outside power source, has been supplied as far as the power center in unit number 2. And from tomorrow, we will be inspecting each of the equipment and start turning on each of the equipment. しかし、確かに3号機の原子炉格納容器内の圧力のコントロールなど、まだ低温の停止に持っていくまでに、圧力と温度などをこの海水をうまく入れることによってコントロールしていくということが重要であります。Having said so, however, it is true that before we can bring the unit number 3 to a cold shutdown, it is important that we will be able to control the pressure and be able to successfully manage the injection of seawater in a way that we can control the pressure and temperature. 西山さんに質問なんですけれども、統合対策本部ができて5日ぐらいになると思うんですが、これまでのその評価、どんな成果があったのかを教えてください。I am from the Wall Street Journal, and my question is to Mr. Nishiyama. I think it is about 5 days since the integrated headquarters has been created, and can you tell us what kind of results have been obtained so far? 対策本部ができてから最も重要な仕事として行われてきたのは使用済み燃料プール3号機と4号機のそれぞれに水を満たすということです。Since the integrated headquarters was created, the most important work that we have been embarking upon is to fill water in the spent fuel pool in units number 3 and 4. これは自衛隊、警察、東京の消防など多くの非常になんていうか力の強い組織を巻き込むことでしたので、この統合対策本部が不可欠だったと思います。And since this involved having the involvement of many very strong organizations, including the self-defense forces, the police,
the Tokyo Fire Department, and so forth, I believe it was essential that a integrated headquarters was created. Sir, I'm Don Kirk. It's not clear to me the extent of injuries. We've heard about injuries, and I've heard various reports of injuries. Can you tell us how many have been injured and what sort of injuries they've suffered and how they're being treated and so forth? No one said anything about that in this briefing, and I'm very puzzled by it. 科学と申しますが、個人名なんで個人かもしれません。今までの報告の中で、その負傷者のその度合いですけれども、そこのところがまだはっきりと説明なかったと思うんです。今までのブリーフィングの中でも、例えば何人ぐらい負傷して、どういう状態であって、どのような治療を受けているかなどのご説明がなかったので、そこのところをご説明いただけますでしょうか。もちろん原発の中で作業をしている方々の話です。この配ってあるハンドアウツの中に、18ページのところに36番のリリースが最新ですけれども、その中に、例えば、17ページのエクスポージャーをワーカーズとか、それから、18ページのインジョリーのところなどに書かれております。If you can please refer to the latest handout, which would be press release number 36, which would be the latest handout. If you can please refer to page 17, there is a part on exposure of workers, and also on page 18, there is a part that explains the situation of the injured. Robin Harding from the Financial Times. 3 questions in regard to the food samples. First, you said 4 out of, I think, 37 locations. Were those 4 grouped closely together, or were they spread widely? I.e., do you think there's a tightly defined area that has been affected, or is it more general? Second question, you said that you have made sure those shipments which have been found to be contaminated were not shipped. Is it possible that untested batches of food that have higher than the standard level of radiation have been shipped? And finally, is the contamination, the issue just with iodine 131, or is it possibly with elements with longer half-lives, and therefore that the problem will last for longer? Thank you. ファイナンシャルタイムズのハーディングと申します。食品の汚染に関して3つほど質問があります。まず第1は37の試験をしたもののうち、基準値を上回るレベルが検出されたのは4つだとおっしゃいましたけれども、この4つというのは比較的ある決まった狭い地域内に位置しているのか、それとももう少し広く分布しているのか、すなわちある特定の限定された地域において見られる現象なのか、それとももう少し一般的に広がっている現象なのかというのが第一の質問。2つ目は先ほど汚染されたものは出荷しないようにきちんと対応したとおっしゃいましたけれども、実際にはまだテストをされていないもので、その基準値を上回る、レベルのもので実際にもう出荷されてしまったものがある可能性はどうお考えでしょうかが2点。3番目の点は、その汚染というのは
要素131だけなのか、それとももう少し半減期の長いもので、もう少し長期にわたって影響を及ぼす可能性のあるものも含まれる可能性があるんでしょうか。まずお答えする前に一つですね、訂正というか追加をお願いします。群馬県で、ほうれん草から規制値を超えたものが出たと、ほうれん草だけと申し上げましたけれども、柿菜、日本語で柿菜、油菜の一種、油菜に似た野菜からもですね、基準値を超えたということを追加します。Before I respond to your question, there is one additional point I wish to make. I mentioned earlier that in Gunma Prefecture, the only vegetable for which detected levels exceeded the provisional regulation values was spinach. But actually, in addition to spinach, we also found the levels that exceed the provisional regulation value for what we call kakina. This is also another leaf vegetable. Sorry. Kakina. It is similar to aburana. It is a leaf vegetable. Rapeseed. それでは第1の最初の質問にお答えします。Then I would like to respond to your first question. 37のうち4つの検体から超えたということについては今場所を特定を調査しています。Regarding the 4 samples out of 37 for which we found that the levels detected exceeded the provisional regulation levels, we are now investigating to identify exactly the exact area. ただほうれん草も含めてですね、野菜も含めてその規制値を超えたものが想像以上に広い地域から見つかっておりますので、現在福島県は生乳についてはもう福島県全域からの出荷をこれは知事の判断で止めております。I wish to say, however, that for Fukushima Prefecture, samples that have exceeded the provisional regulation levels, including for spinach and other vegetables, were found in an area that is wider than expected. And that is why, at the moment, under the decision of the governor, shipments of raw milk has been stopped from the entire area of Fukushima Prefecture. 2点目のご質問ですけれども、テストをしてない開始をする前、あるいはそのサンプルを取っていない地域、こういったものからですね、基準規制値を超えたものが出荷された可能性があるのではないかというご質問についてはイエス。And in response to your second question about the possibility of vegetables that have not been sampled or vegetables that have not been sampled may have been shipped, although they actually exceed the provisional regulation level. And the answer to that question is yes. ただここで2つ注意をしておきたいのは、この暫定規制値というのはですね、1回、2回、あるいは1週間食べてですね、直ちに健康被害が出るというものではない。1年間食べ続けても安全な基準、規制であるということをまずリマインドしてください。1つ目ですね。But I have two footnotes I would like to make. One is the provisional regulation value is something in which even if you consume something that exceeds the provisional regulation values once, twice, or even for a week, it would not have any immediate effect
on human health. And even if you continue eating it for a whole year, it is still safe. 2点目のフットノートとしてはですね、ご質問の心配のようにですね、テストをしていないところのものが超えている可能性もあるので、現在政府全体としてその対策本部として出荷制限、地域を決めてですね、線を引いてそこからの汚染の確認された地域からの出荷を全面的に止めると。ただこれは食品ごとに決めると思うんですね。その地域の中で生産されたものであっても安全なものもあれば規制値を超えるものもありますから、線引きをしたからといって全ての食品ということではなくて、食品の種類に応じて線引きをしていく、出荷停止をしていくということをこの一両日中に決定をする予定になっています。And the second footnote I wish to make is that you have mentioned in your question, there is the concern and there is the possibility that something that we have not tested does actually exceed the limit. And that is why, as a measure to deal with this situation, the government headquarters will be deciding in the next 1 or 2 days about delineating the areas from which shipments will be stopped from the entire area. But this would be determined by type of food. So even for something that foodstuff that is produced in a region which is included in that shipment limit region, there may be types of food that are safe, whereas types of food that may exceed the provisional regulation level. So it will be decided in the coming 1 or 2 days which kind of food type will be restricted in shipments, but it would not be all types of food but rather depend on the kind of foodstuff. 最後の質問はですね、ちょうどこの資料の表を見ていただければ分かるように、こちらにですね、セシウム134、137の数字で524という高い数字出てますね。これは基準値を超えてますけれども、このように半減期の長いセシウム137に30年とかですね、そういったものも各種としては見つかっております。検出されております。In response to your last question, as you can see from this table, for instance, for cesium-137, it shows a level of 524, which exceeds the provisional regulation value. So we have detected materials like this, which, like cesium, which have a half-life of 30 years. All right, thank you very much. Now time is up, so we have to finish today's briefing. But please don't worry, we may have another one tomorrow. Thank you very much indeed.